أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wagi d dders wis 103 من دروس فقه السنة النبوية. U mazal-aɣ akked محور العبادات أحكام وقيم. Lḥelqa tis 10، موضوع الحج، الحج أحكام وقيم، الحلقة الثانية، الجزء الثاني، لبيان بعض المسائل المتعلقة بالآداب والقيم. Tura seg aytmaten ad d-fkeɣ kan بعض المعالم، بعض المعالم. Yani ɣer nebdu kan s rrukn amezwaru, xaṭer arkan lḥeǧ, ad nebdu s rrukn amezwaru. Rrukn اللي هو الإحرام. U d netta i d rrukn amezwaru ḥetta di lɛumra. باختصار، الإحرام ay atmaten d ayen teḥṣam, amdan ad izzizdeg iman-is. Ilaq ad iruḥ ad idewwec, lɣusl. Mi ara yessired akken ay atmaten, d acu i ilaq ad d-yas deg wallaɣ-is? Ad s-yini, ass-agini ttɛiciɣ di ddunit, d nekk i yessarden i yiman-iw. Mbeɛd ad lseɣ llebsa tacebḥant, libas al-iḥram. Ad d-yas yiwen wass, ad mmteɣ, d imdanen ara yi-ssirden. Am akken qqaren, كي الميت في يد الغسال. D imdanen ara k-issirden, ara ɣ-issirden. Ṣafi, tesɛiḍ une faveur, d kečč ay yessirden iman-ik ass-a, madam i ddunit i tettɛiciḍ. Daɣ, ass-a, d kečč ay yelsen libas al-iḥram. Snat lfuḍat-nni ticebḥanin, d kečč ad tent-yelsen s yiman-ik. Walakin ad d-yas yiwen wass, d wiyaḍ ara k-isselsen llebsa tacebḥant umi qqaren lekfen. D tagi d lmaqasid, nniɣ-d lmasail lfiqhiya ma nedkruhac. Lmaɛani اللي تزرع فينا القيم والآداب وتخلينا نتفكر، نتدبر، ننظر timsal ara yessxedmen allaɣ-nneɣ akked wulawen-nneɣ, illaɣen-nneɣ d wulawen-nneɣ, bac ad nxemmem, wa nḥebber, wa nḥezzeb i wass-a, i uzekka, i uẓekka. Ṭeyyeb, libas al-iḥram telsiḍ, txedmeḍ, ad tẓalleḍ rkaɛtin. Ṭabɛan, anda? Ma tawḍeḍ ɣer lmakan اللي هو الميقات، هذا كله شرحناه فيما سبق. إلى الميقات الزماني شرحناه، والميقات المكاني شرحناه، وكل يوم يسعى الميقات ينس، la frontière ينس، الحدود، anda ara yexdem nniya bac ad ikcem di nnusuk, إفرادا، بالإفراد، neɣ بالتمتع، neɣ بالقران. Ṭeyyeb a sidi, tewwḍeḍ ɣer din, ad tẓalleḍ rkaɛtin. Ma tella tẓallit fariḍa, d ṭṭhur, d lɛaṣer, d lmeɣreb, d lɛica, هذه تجزئ. Mulac min ssunna, ad tẓalleḍ rkaɛtin. Mi tekfiḍ rkaɛtin, السلام عليكم، السلام عليكم, deg wul-ik, النية محلها القلب, deg wul-ik, ad tenwiḍ, لبيك اللهم حجا, neɣ amek, neɣ عمرة متمتعا بها إلى الحج، إلى آخره، حسب النية نتاع الإفراد أو القران أو التمتع. Ṭeyyeb a sidi, mbeɛd ad tebduḍ في النداء الخالد: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لسانك يلهج بذكر الله، بهذا الدعاء الخالد. Yesɛa 15 lqrun, wa ad iqqim akka alamma tenger ddunit. Yakk الحجاج والمعتمرين بعد ركن الإحرام ad bdun في التلبية، ولا يسكتون إلا في موضعين، في حالتين: إما win yeɛyan, yebɣa ad yesteɛfu, neɣ yeṭṭes. Yeṭṭes, mi d-yekker, كلما تغيرت أحواله، كلما تجددت التلبية. Teṭṭseḍ, mi d-tekkreḍ kan, أول حاجة لبيك اللهم لبيك إلى آخره. بالصوت, am akken teẓram, الله يبارك, mi ara akken جماعة, yesɛa yiwen lxucuɛ, yiwet lhiba, yiwen lǧamal, لا مثيل له. Mbeɛd teḥbes lkar bac ad teẓẓallem, neɣ ad tɛemmer lmaẓuṭ, neɣ acu, كيف كيف. عند التوقف تتجدد التلبية. عند الانطلاق، عند الإقلاع، تتجدد التلبية، وهكذا، وهكذا، وهكذا. إذا يا جماعة الخير، Subḥan Allah, ad yuɣal yiles-ik, كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: يلهج بذكر الله، يلهج بذكر الله عز وجل. وطبعا التلبية-agi mačči d awal kan, ilaq ad tfehmeḍ lmeɛna-s, ara izerɛen lxucuɛ deg wul-ik, ara icudden ul-ik ɣer Ṛebbi subḥanahu عز وجل. طيب، نتوقف، ولكن daɣ في الإحرام، ad tɛasseḍ iman-ik, ad tɛasseḍ iman-ik، وكأنك في الصلاة. Mačči ma d acu فقط dagi يجوز الأكل، يجوز الشرب وكذا. Tɛasseḍ iman-ik, bnadem matalan ur yettruẓu ara afurk n tzemmurt, ur ilaq ara ad ineɣ ulukan taweṭṭuft, ur ilaq ara ad izizzel idammen, ur ilaq ara ad ixdem ɛaqd zzawaj. Ma yella yebɣa ad izweǧ, ur ilaq ad ixdem ɛaqd zzawaj. Aṭas n الأمور، الأحكام الفقهية شرحناها بالتفصيل فيما سبق، يجب أن تلتزم، ولكن بلا شطط. Mačči dɣa ak-yini yiwen ma yella ad tkemzeḍ, memnuɛ ad tsamiḍ akk, ad teqqimeḍ ccɣel, لا. هذه الأمور معفو عنها. Ur ilaq ara التشدد. Ur ilaq ara التشدد. Walakin anda ilaq ad yili التشدد neɣ الالتزام. Yir awal. Mačči ad iɛass iman-is, ur ixeddem rriḥa, ur ittlusu lmaxiṭ wala lmaḥiṭ ukada, ur ittruẓu ṭṭejra, walakin iles-is tacaqurt. Win t-id-iɛefsen, ad t-iṭebbeɛ. Win s-d-yennan awal, ad s-yini 10. Itettu iman-is belli atan di liḥram, u d tagi i d tawaɣit. Ad tt-id-iniɣ s yisem-is. D tagi i d tawaɣit. Ad tafeḍ iḥder iman-is mliḥ, walakin i temsal-agi ur ittḥadar. Ama di l'ascenseur i iṭebbeɛ, ama di lkar i iṭebbeɛ, d yir meslay, almuhim ma ihemmuc. Llan wigad yettawḍen akter ad d-inin imeslayen ijerḥen ulawen. Ṛebbi subḥanahu ɛezza wa jell yenha-yaɣ: لا جدال في الحج ولا فسوق ولا كلام بذيء ولا. Tikwal mxalafen في مسألة فقهية. U d'ailleurs ulac timsal deg anda llant aṭas n lfiqh, yeɛni lxilafat lfiqhiyya, موضوع الحج. Ad tafeḍ yiwen yeẓra ccix, yefka-yas i ccix, yefka-yas lmeɛlumat, ad yaweḍ ɣer din, ad d-yas wakken xaṭi. Ah, nekkni ccix-nneɣ di Wehran mačči akka i d-yenna. Neɣ ad d-yas yiwen di Maṣer neɣ di Tunes akken mačči akka. Dɣa ad temjadalem, ad temxalafem, ṣṣewt ad yali wawal, wa s-yini wa kečč ur tessineḍ ara, kečč ur tessineḍ ara, ccix-nwen ur yessin ara. Ayɣer? Timsal ɛadi. Walukan ad tfehmem timsal, ad tafem yella wanda ta tǧuz, ta tǧuz. Ɛadi. Ta tǧuz, ta tǧuz. Ṣafi, kečč tesɛiḍ lḥeqq, netta yesɛa lḥeqq. Walakin i sin iruḥ-awen lḥeqq imi txedmem lǧidal ɣayr lmecruɛ. Dak, a jmaɛet lxir, bnadem ilaq ad iḥrez iles-is, u ad iḥrez ddin-is, u ad iḥrez lḥiǧ-is akked liḥram-is. Rrukn wis sin bixtiṣar, اللي هو الطواف. Bla ma xedmeɣ ttertib, طبعا yella طواف القدوم, yella, nekk ad fkeɣ kan ṭawaf, xaṭer yella طواف القدوم, yella طواف الإفاضة, اللي هو طواف الركن, طواف الركن. Yella umi qqaren طواف الوداع. Nekk acu yehemmen fi amr ṭṭawaf, ad nissin kan amek ad nexdem ṭṭawaf. Ad t-nexdem faraḍen akken nella dagi aytmaten, ncallah ma yeḥrem Rebbi حتى واحد المؤمنين والمؤمنات من حج بيت الله الحرام, ad naweḍ bac ad nexdem ṭṭawaf. Ṭabɛan ad tafem lɣaci bezzaf. Ṣaḥiḥ, من السنة تقبيل الحجر. Ad tawḍeḍ s aẓru aberkan, u ad tsellmeḍ fell-as, winna le point de départ, ad tebduḍ ṭṭawaf. Ma tufiḍ, Allah ibarek, a lxir a rrbeḥ, walakin ur tezmireḍ ara ad tawḍeḍ. Yeqwa lɣaci s waṭas. Ɛumer ben Lxeṭṭab yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم, yerna di lweqt-nni ulac lɣaci, mačči am tura. A di lweqt-nni lɣaci, yenna-yas Nnbi عليه الصلاة والسلام, kečč tesɛiḍ ṣṣeḥḥa, tesɛiḍ lǧehd, ḥader lɣaci. U netta yenna-yas i uẓru, Ɛumer ben Lxeṭṭab, meɛruf, أمير المؤمنين, ihedder i uẓru, الحجر الأسود. Yenna-yas: يا حجر، والله إنني أعلم أنك حجر لا تضر ولا تنفع، ولولا أني رأيت رسول الله يقبلك ما قبلتك. Yenna-yas: ay aẓru, ẓriɣ kečč d aẓru, ur tneffɛeḍ, ur teḍurreḍ. Lukan ur walaɣ ara Nnbi صلى الله عليه وسلم isellem fell-ak, ur ttsellimeɣ ara fell-ak. Idan من السنة ad tsellmeḍ, d aya kan. Walakin mačči d lferḍ bac ad tsellmeḍ fell-as. Ṭṭef-d kan le repère-nni, Ulamma tbeɛdeḍ 20 mitra, 30 mitra, 40 mitra, maɛlic, 50 mitra, qabel-it kan akka. Zik xedmen akka yiwen, ccɣel d takarlact akken i tafayunst, uɣal txeddem l'encombrement, xaṭer lɣaci ttceddiden, mi wwḍen ar din ad ttwalin deg iḍarren-nsen, ttɛeṭṭil la circulation. Tura kksen-tt yakk, u lḥemdullah imi tt-kksen. Tefkam le repère-nni, lɛibratu bitteqrib, bi ɣalabat ḍḍann, mačči dɣa s-id-tawiḍ la cible swaswa, ur ilaq ara ttacaddud. Ttacaddud ur yelha ara. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: "Halaka lmutaneṭṭiɛun." Ini-d: "Bismillahi wallahu akbar." Bɛed, ur ttami yiwen, ur k-ittami yiwen. Ad txecɛeḍ, ma ca Allah, ad txedmeḍ sebɛa acwaṭ, ad tsebbteḍ iman-ik, ur ṭebbiɛ yiwen, ulamma ṭebbɛen-k-id wiyaḍ, ulamma xedmen-ak llada, ur sen-ttarra ara llada. Maca ad d-tiniḍ: "Bon, nekkini ur ṭebbiɛeɣ ara, ima ṭebbɛen-iyi-d." Ṣafi, mbeɛd, ṭebbɛen-k-id, ad tṭebɛeḍ. Xaṭi, ad k-qqareɣ, kečč ur ṭebbiɛ ara, ulamma ṭebbɛen-k-id, keččini bɛed, janeb, aḥrez ddin-ik, aḥrez lḥiǧ-ik, aql-ak di l'examen, d limtiḥan. Limtiḥan-agi mačči d larkan i d-tawiḍ swaswa kan. Non, surtout ayen icudden ɣer ttrebga, ayen icudden ɣer ladeb, ayen icudden ɣer leḥdaqa. U tigad-agi sɛant azal di tcerɛit, azal d ameqqran. Daymen fi mewḍuɛ ṭṭawaf ay atmaten, mačči les portables ad ttṣunin, dɣa ttarran di tilifun. Ad d-issiwel uportable, aɣleq aportable-ik. Xceɛ. Tesɛiḍ Lqur'an, tesɛiḍ ddikr, ttesbiḥ, tesɛiḍ dduɛa. Dagi ad iqbel Rebbi dduɛa, bab lmultazem, tesɛiḍ amkan ṭṭawaf, ma ca Allah. Concentré, rekkez fi lɛibada-yagi, fi ṭṭawaf. Mačči ad terreḍ i tilifun, allô, rani f quatrième tour, ad tettakeḍ les nouvelles i wigi ak-d-issawlen. Acu quatrième tour, akka cinquième tour, sixième tour, acu akked lmeḥna-yagi yakk? Tilifun, la technologie tekcem. Wiyaḍ atna ṭṭawaf, rnu-yas les photos. Akin, semḥ-iyi, ṭṭɛet fuṭi, fuṭina berk ana u ṣaḥbi, wa naḥnu bi labas liḥram. Après yeɛreq, yadra ma sebɛa neɣ tmanya neɣ tesɛa. Xaṭer ur rekez ara, idha d les photos, idha d, non, atmaten, tigad-agi d tewjihat ɛamma bixtiṣar. Tura ad uɣaleɣ s ayen nniḍen, rrukn wis tlata, ssaɛi bin ṭṭawaf, lḥuḍur bi Ɛarafa. Ad zwireɣ deg-s. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, yenna-d fi lḥadit ṣṣaḥiḥ: "Lḥeǧǧu Ɛarafa." Di Ɛarafa, ay atmaten, teẓram amek? Di Ɛarafa, yakk lḥuǧǧaǧ akken ma llan ad ilin deg umkan mi qqaren Ɛarafa. والحج وعرفة كلها موقف كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Llant بعض الأخطاء ترتكب, ad zwireɣ kan s uqiḍun, aqiḍun. Matalan wagi d aqiḍun, yesɛa les capacités 40, 50. Ilaq ad neqqim akk daxel, normal, d atmaten i nella. Ur ntettu ara belli d atmaten. Ad neqqim din, llan waman isemmaḍen, ayen illan, ad necrek di kulci, ad ntekki ayen umi nezmer, aql-aɣ ad nɛetteb, ila leɛtab, ila leɛtab, ur k-qqareɣ ara yeshel, ur qqareɣ yeffeɣ leɛqel. Mačči ad d-yas yiwen si l'équipe-nneɣ, si les jeunes-agi, ad izwir, ad irréservi, dɣa ad iqqim i tewwurt. Ah, memnuɛ dduxul. Xaṭi. D'ailleurs, d tigad-agi les points faibles n yinselmen, ah. Agi nxuṣ, mačči d lɛilm i ixuṣṣen, neɣ d awelleh, neɣ les guides, kulci yella. Acu ixuṣṣen? D tamsalt icudden ar ttrebga, akked leḥdaqa, akked leḥder, akked uḥezzeb. Ma d-tuɣaleḍ a lḥaǧ, tewwiḍ-d akk tigad-agi 10 sur 10, mebruk lḥiǧ-ik. هذا هو الحج المبرور. Aytmaten, xaṭer d timsal-agi yesɛan azal, sɛant azal d ameqqran, ilaq ad sent-nefk azal. Lwuquf bi Ɛarafa, di lɣelṭa akka, di lqiḍun am akka d-nniɣ, di lkayran, ukada ila axirih, di lɣefla, ass-nni ɛziz, wigad illan da, ad uẓumen. Win yuẓamen Ɛarafat, ad s-yeɛfu Rebbi aseggas iɛeddan d useggas d-iteddun. Ɛamayen, a lxir a rrbeḥ. Txedmeḍ un projet d'investissement akked Rebbi subḥanu, ma ca Allah. Win yellan din ur yettuẓum ara, acu ilaq ad yuẓum f yir meslay, ad yuẓum f yir ṭṭbiɛa, u ad iḥder atmaten-is, u ad iɛiwen yessetma-s, u ad yeḥrez iles-is. Ur tt-yettarra ara i yiḍes. Llan wiyaḍ yeṭṭes, mazal ssaɛa ad iɣli yiṭij, lɣaci deɛɛun, ttprofitin, weṣṣan-ten syagi lɣaci, weṣṣan-ten arraw-is, dderya n dderya, atmaten-is, lǧiran-is, imeddukal-is, ad tprofitiḍ. Llan wigad yettarun, maɛlic ad taruḍ, wigad k-iweṣṣan, wa f dderya, wa f lehlak, wa f leqraya, wa f ttjara. Mi llan wigad ad t-id-tessekreḍ, ad k-in-ǧǧ ad ṭṭseɣ. Ya weldi, mazal ssaɛa ad iɣli yiṭij, mbeɛd dayen ad nruḥ Lmuzdalifa. Ad k-in ad ṭṭseɣ. Ṣafi, bnadem ilaq ad yili yaqiḍ. Ilaq ad yili yaqiḍ. Ur iruḥ ara bac ad iṭṭes, ad iṭṭes le minimum acu ilaqen. وهو يقول: اللهم أرح جسمي بالنوم القليل. Mbeɛd Ṛebbi ad k-yefk lbaraka di tezmert-ik, cwiṭ n yiḍes, ad k-d-ifk Ṛebbi lqewwa tameqqrant. وكذلك, ḥaǧa uxra, wigad yettruḥun Ǧbel Ṛṛeḥma dinna, Ǧbel Ɛarafa, ad k-ilaq ad nali alma d adrar, yeẓra le sommet-nni ukada, iṭij, ila axirih, aṭebbaɛ, u lbidaɛ, wa yettaru les souvenirs dinna, wa yettẓalla dinna, ila axirih. Tigad-agi كلها بدع. ولازم تجنب البدع, ay atmaten. قال السعي بين الصفا والمروة. Daɣ tigad-agi كلها تفكرنا بالذكريات. Amek Sidna Ibrahim Lxalil, imi yewwi tameṭṭut-is Sida Hajar akked mmi-s Smaɛil d amecṭuḥ, yeǧǧa-ten dinna. Mbeɛd asmi yeffud mmi-s, yettru ukada, yekkat tiqejjarin-is ad txeddem yemma-s, تسعى بين الصفا والمروة, Ǧabal Ṣṣafa, almi truḥ alma Ǧabal Lmarwa, mi tewweḍ akken بين الأخضرين, tura sagi banen, tettazzal dinna, تهرول, u tagi نفعل ذلك نحن الرجال لا النساء، إلى آخره، إلى آخره. وكذلك daɣ dinna نتذكر قوله تعالى في سورة البقرة: إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. تذكر هذا الدعاء، يعني هذه الآية، وتذكر أدعية النبي صلى الله عليه وسلم التي يذكرها في جبل الصفا وفي جبل المروة، تحافظ على الأدعية والأذكار المأثورة عن النبي عليه الصلاة والسلام، وتلاوة القرآن والدعاء إلى آخره. أيضا، bla aṭebbeɛ, bla ademmer, bla yir awal, bla yir meslay. Tigad-agi d ihemmen, ad nuɣal s ayen yeɛnan f lxawat, f lxatima, إن شاء الله, ayen d رمي الجمرات, kif kif, ttilint أيضا تجاوزات كثيرة في منى. Mi ara yeqqim bnadem dinna fi Mina, سواء تعجل أو تأخر, ayen yeqqim ɛla ḥsab tacerɛit, ur ilaq ara daɣ ad iṭebbeɛ. Ɣas tura yella ttawil, ما شاء الله, ولكن مع ذلك llant تجاوزات, llant أخطاء. La wigad iqqaren yir meslay din, la wigad iṭebbiɛen, la wigad yeddmen aẓru ameqqran, wa yeddem s usebbaḍ. Ar ass-a, إلى يوم الناس هذا, ila lǧehl, ila lǧehl عند الناس كثير. Linsan ilaq ad yefhem akk timsal dinna ccreɛ, ad yebɛed i lbidaɛ, u ad yesɛu laxlaq. Qbel ma nextem, إن شاء الله, lḥaǧ mi ara iruḥ mbeɛd ɣer Lmesǧid Nnabawi, زيارة المدينة المنورة, yesɛa بعض الأمور ad t-ixdem dinna. D acu ara yexdem? Tamezwarut, mi yewweḍ, iḥafeḍ على الصلوات في المسجد النبوي. Mkul taẓallit dinna, l'équivalent n 1000 ṣalat di Tizi Uzzu neɣ anda nniḍen. Ma tẓulleḍ yiwet n tẓallit di Lmesǧid Nnabawi, yiwet ṭhur matalan dinna, ǧamaɛa, am akken tẓulleḍ 1000 n ṭhur anda nniḍen. Ma tẓulleḍ di Lmesǧid Al-Aqsa Lǧariḥ, yiwet n tẓallit, Beyt Lmeqdis, am akken tẓulleḍ 500 n tẓulla anda nniḍen. Yiwet n tẓallit di Lmesǧid Lḥaram di Mekka Lmukerrama, acḥal? Aw 100000. 100000, 100000. Mačči d ayen isehlen, a jmaɛat lxir, d agerruj ameqqran. C'est pour ça lɛebd ma yeḥrez lḥiǧ-is, yeṭṭef di ddin-is, yeḥrez iles-is, ama sseɛd-is, axaṭer yiwi-d agerruj ameqqran, yiwi-d idurar n lḥasanat ara t-inefɛen di laxert-is, ad t-yaf d aɛwin. لذلك mi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم: الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Yesɛa yiwen n lǧaza, d acu-t? Ad ikseb lǧennet ama sseɛd-is. Di lḥadit wayeḍ, Nnbi عليه الصلاة والسلام ad d-yuɣal كيوم ولدته أمه, am akken tesɛa yemma-s d ajdid. Di Lmadina Lmunawwara, bixtiṣar, tesɛiḍ المحافظة على الصلوات. Ad teẓreḍ lǧameɛ nnabawi, صلاة الجماعة, إلا لعذر, lehlak, neɣ yiwen ma yesɣef-it yiḍes, neɣ Allah ɣaleb. رقم 2, يزور قبر النبي صلى الله عليه وسلم، أيضا بلا بدع. Ad tawḍeḍ ar ɣur-s: السلام عليك يا رسول الله. Mačči ad teqqimeḍ ad teṭṭagniḍ dinna, ad d-tawiḍ akk la liste n wigad k-iweṣṣan. Ad ttinin fell-ak Ɛebdelqader, Ɛebderreḥman, Lḥusin, tadi leflani, ad tḥebseḍ la circulation, alma pulis ak-iqqar ay ɛeddi, xaṭi. Ssalamu ɛalayk ya Rasul Allah. Tebɣa ad s-tiniḍ qbel ssalam, n wigad i d-iweṣṣan, ha-t-a, yiwen n wawal. Hada ma kan, ɛadi. هي مسألة خلافية، ولكن نفتي بجواز ذلك. Ma kan nessiweḍ sslam i Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mbeɛd خطوة، السلام عليك يا أبا بكر الصديق. Ameddakel-is, خطوة، السلام عليك يا عمر بن الخطاب. Teffɣeḍ-d. Ha-t-a. Tesɛiḍ waḥed 10 les secondes. Mi ad twalim wiyaḍ dinna, ṭṭebbiɛen, mesḥen akken ɣef leḥyuḍ. Yakk d lbidaɛ ur sɛint ara aẓar di tcerɛit. الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، neɣ الوقوف على قبره والصلاة عليه، عليه الصلاة والسلام، وعلى صاحبيه. Tesɛiḍ tis tlata, tẓaḍ rkaɛtin di الروضة الشريفة. Rkaɛtin. Taya, tagi d ssunna. Mačči 20 rkaɛa. Xaṭer tinna limitée, meḥduda, ad tili annect n tagi teqriben, aqel, mačči annect n lǧameɛ, aqel. Cḥal luluf lɣaci yettrajun, wa yettraju 4 swayeɛ, wa 10 swayeɛ bac ad t-id-tṣaḥ rkaɛtin. Ur ilaq ara l'égoïsme, l'ananiya, mi teṭṭfeḍ amkan ad teqqimeḍ din, ad tettẓallaḍ u ad teqqareḍ Lqur'an Lkarim. Atmaten-ik ad ttrajun msakit. Ur tesɛiḍ ara lajer. Ad tejjiḍ atmaten-ik. Tebɣiḍ lajer, ẓer rkaɛtin, ffeɣ. Ffeɣ. Eǧǧ amkan-ik i wiyaḍ. Après uɣal lweqt wayeḍ, maɛlic. Lmuhim, ur ilaq ara bnadem ad yesɛu l'ananiya, ḥubb ddat, l'égoïsme, ad yettxemmim kan i yiman-is. Tesɛiḍ lajer akter ma teǧǧiḍ amkan i watmaten-ik. Xir ma tẓureḍ 50 rkaɛa neɣ 40 rkaɛa dinna. Tagi risala muhimma a jmaɛet lxir. U Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam yenna-d: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة. D tibḥirt si lebḥayer n lǧennet. Ger axxam n Nnbi صلى الله عليه وسلم akked lmenber-ines, فلنحافظ على ذلك. Tesɛam الصلاة على أهل البقيع، السلام على أهل البقيع. أكثر من 10000 من الصحابة النبي صلى الله عليه وسلم. Ad tawḍeḍ ar din, walu kan si berra ma yella ɣer tɣelq tewwurt. Ad tsellmeḍ fell-asen, d aya kan. Ad truḥeḍ kadalika ila Masjid Quba, taɣeḍ luḍu i texxamt-ik, ad tẓalleḍ rkaɛtin di Masjid Quba, am akken tewwiḍ-d ɛumra nniḍen. Wa tsellmeḍ kadalika f Sayyid Ccuhada Ḥemza wa Ccuhada Uḥud, ad ken-awin dinna ɛinda fi ziyarat Uḥud. Tigad-agi d ay yellan d zziyarat wa dduɛa wa ddikr wa ṣṣalawat wa kada. Mi tekfiḍ, mreḥba bik, ad tuɣaleḍ ɣer tmurt-ik, s arraw-ik, win umi yekteb Rebbi ad d-yuɣal, u ma yella iṭebbeq akk l'umur-agi lɛilmiya, ccerɛiya, u iṭebbeq l'axlaq wa l'adab wa lqiyam, dinna ad s-nini mebruk lḥiǧ-ik, u ilaq ad iḥrez lḥiǧ-ik, ad ken-iweffeq Rebbi, ncallah, a ur iḥrem Rebbi yiwen seg uxxam n Rebbi, ncallah, ad truḥem jamiɛan, u nruḥ jamiɛan, ونسأل الله عز وجل أن يجعل الحج حجاجنا جميعا حجا مبرورا، وأن يتقبل منا صالح الأعمال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.